Captain. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Dumatangak man iti karnay, kagawad. Pati Ricardo na matan, Day, kasla na puyatan ka, Malt. Ada ka din na pa nami iti rabi si Mang. Ay, ada nga min asikaswak ang masakit, kagawad. Ni tatang ko. Oray ko ano makaturog ak iti aldaw. Saan mat? Kasapulam matiturog. Tapno saan ka mo't nga agsakay? Huwin ko Ngamti mo ngamin aso kan kawitan ni tata badong. Nagariwawa da iti aldaw. Apay anaariwawa da ako nam. Nagpipig sa titaraok jay kawitan. Idin to tataol mat ataol ti aso na. Ay ka ibagam kwa na bugawan na. Awan damot ngamin iti aldaw kagawad. Tama pandamot ijay bangkagda. Maray, lakwan nakman iti karni ti manok. Awan ilutok asidaan may. Sa bali mo ti ginatang ni Simang takar ni ti babaw sika. Ay, ni Simang jay nakitak anasibot itay. Wen, maray, ngam adaman imbaga na. Saan ka do ang makaturturog iti rabi Gapo iti masakit nga aywan na. Saan ka numot ang makaturog iti aldaw? Ay, maturog kumalata iti aldaw Tapno masubot na ti puyat na. Kanayon kano ang naariwawa ti dingwan ni Kabadong maray. Ay, kasano kat awan mo tilintag amang iparit kadagiti dingwan nga agariwawa. Tasaan damot atao. Tabadong, imbag ta na sabat ka. Nay, apay ko man nung nagsabat ta. Kanya ka dito ibagam. Apay anakaro ti kinaariwawa dagiti asaw. Gan kawitan nyo iti aldaw. Apay maanawa kaya. Kitadda ka kanayon ni ibang kagkaw. Uray ngamin kayat ko ti agina na. Jak makaina na. Gapo iti ariwawa da. Kanya ti kayat mo itama pasama ngay. Parjek ti kawitan. Kasano nga asaw? No, apay akas jay ti dingwan nyo, tata. Saan matakas jay ti dadong maadingwan ti kaaruba? Ay kitaputam da kita lapayag mo tapno di mo manggag ti ariwawa da ako na. Nagkita kayo ka din ka ni Simang, Kabadong. Way, saan nga umno ti bagbaga na. Alangan na parjek ti may sa kawitan ka. Kan pangipanangay ti asaw. Amom ka dino apay akanayon ti taraok ti kawitan. Kan taol dagiti asaw, Kabadong. Ay, jak amu amaray. Saan ko mo ida makasarita? Tamno damagag ko man no abay. Ay, masya na ka ni Simang. Takasimot nga agas asikaso iti masakit. Agpailot kanu ngamin ti amana. No, marignana ti nasakit iti bagbagina. Anya nga ti maramidak no agtaol ka nagtaraok ti kawitan ka. Narigat nga agpaiso ti agasikaso iti masakit. Simang, kumusta ni tatang mo? Adda ka din nagbaliwan na. Awan, kapitana? Mariknak pa'y kiteng. Nga oray siya kat agkapsot. Gapo iti puyat ko kanayon. Ay, made ti kasta. Ti kanayon nga agpuyat balasang ko. Irimedium maturog iti aldaw. Oray maalak ti turog ko. No nagtaol ka nagtaraok ti dingwan ni Tata Badong. Malukagak manan. Ay, apay ngay, akasta dagiti dingwen na. At dalakit di kurkurang dagijay, kapitana? Apay ngay, ati daduma di nga aso kan kawitan. Kat adda oras ti panagtaol, kan panagtaraok da.
Anya ti kayat mo asawan? Ti asaw? Agtaon laang no adda maisarong iti balay ti aking balay? Ti kawitan? Agtaraw ko iti parbangon? Saan na kanayon, kapitana? Awan. Adamot kit di puntom iti dayta nga imbagam. Iso nga dakkan ti atap ko. Nga adda di prinsya ti dingwanda. Adda kurkurang da. Kunak man laangan. Anya ka di tinagsaritaan nyo kinisimangan tay. Kaslaman na patay. Husto ti imbagana. Ti kawitan, parbangon sa kanayon ko mga agtaraok. Ang saan kanumat, tauray anya nga oras, kat agtaraok ti kawitan ni Paribadong. Anya kumangay ti pakasiknaran na iti dahitan tay. Kanayon ngamin amapuyat ni Simang, gapo iti masakit nga aywanan na. Kat uray kayat na amaturog iti aldaw, naariwawa met ti dingwan da Paribadong. Kasta ka day. Apay nga ta naariwawa ti dingwanda. Ay, day tangarod ti dakkel asaludsod. Ay, dagiti met kano aso na. Uray awan maisarong ataw ija balayda. Kanayon ti panagtaul na. Angkang, kaya't ko aduktalay no apay naariwawa ti dingwanda tataba daw. Apay ko maakayat mo amaamuan. No kano iti aldaw, kanayon ti taul ti aso na. Kanayon kano pa ti tarawak ti kawitan na. Makatitiling ka no angkal. Adda ayalin tag maiparit nga agariwawa dagiti dingwin. No naariwawa ti dingwin, kahit naasawan nasalun at da. Angam ka si kano ti karubadaan ni Simang. Takanayon amapuya, tanggal. Awan maramidan tayo. Tadi tayo maparitan nga agariwawa dagiti dingwin. Tulungan naman, kapitan. Mapuypuyata na ka talaga iti rabi. Gapo tagaywanak iti masakit. Ay kit mga lakay ti kadwa makasinukat mo ang mga sikasaw kani tatag mo ang masakit. Ay, kabailak. Nga oray awan kadwak. Angam sabali ti pakasurunak, kapitan. Ay, anya kumangay. Oray kayat ko ti maturog iti aldaw. Tapno makainanaak. Angam jak makaturog. Anya nga ti maramidan tayo. Kit kas nakunakon. Awan lintag ang mangiparit nga agariwawa ti dingwin. Kasta kadilatan, kapitan? Uray maduktalan la kuma? No apay anaariwawa da iti aldaw? Et ibaon ko ni Kwarog ang mapanagmanman no apay anaariwawa da ako na. Ada ited ko at trabaho Kwarog. Duktalem no apay anaariwawa ti dingwin ni Paribadong. Kaya't kumataduktalin no apay angkal. Kung apay kit din ni Simang nga da ka no kurkurang dagiti dingwin ni tataba daw. Adula amin. Napay apakasiknaran napay dagita. Mawatak mo ti kasasad ni Simang angkal. Kasanupiman ang makainan na no naariwawa ti aglawlaw na. Makamukha no anya ti adang nga ramidem. Ay, agbambanog kalaeng. Adda siguro makagapo angkal. Kat day ta ti duktalan. Kwarog, agrub-rubwat ka mat. Papanam ka day. Mapana ka di balay da tataba daw ngantay. Duktalak no apay ka na yung titaul ti aso kan taraok ti kawitan na. Adda nga takarkar na amaduktalam no apay. Day tatisan ko ang masungbatan antay. No adda maduktalak, di nasayaat. Angam nawan, pasensya. Bareng no masulbar ti parikot ni Simang. Unantay, nalakaya ti agpuyat, asaan ang makaturog iti aldaw. Saan samot ang nagpasada ni Kwarog, Maray? Sa bali, pati tinurong na itay. Ay, mapan ka no, ija balay da Paribadong.
Mapanaduktalan no apay ang naariwawa ti dingwanda. Adang ata maduktalan na. Orayan tayo at ti sumaruno ang mapasamak. Diyak man matukod a panunutan. Apay ang naariwawa da. Di kanumatla ang dingman ni kabadong tikas jay. Kunamot ni Inteng, nga adula amin ka no. Nimot kwarog ti agpursige amang takwat no apay. Ay, sapay ko mga rod at ada maduktalan na. Tadi pa'y nagpasada, mag. Tadi kat masayang ti bannog na. Ay, no kumata kinaduan ni Inteng, di nagsayaat. Ang saan mag, taadula amin, kuna na mag. Naariwawa mo't nagpaiso dito yung arubayan, datata ba daw? Awan mo't tao di tawi. Ay, masidagak mambay. Na, tadi nakpay nadlaw ngayon masiday. Kataulan na mo't tisarming nga naisabit itididing tibalay datata ba daw? Ipagarup na siguro sa baling nga aso ti aday tisarming. Ay, pati kawitan. Ang damot dakla sarmi nga sangsanguin na. Ay, amukaon. Ikatakdag iti sarming. At ikabil ko iti kalabaw. Tapno agtal nandag ita adingway. Anya ngay ko, ada mo lang naduktalam iti ipapan mo iti balay ni Paribadaw. Adang kail. Oh! Mas dao ka nga ta. Wano masurun ka iti bagak. Na, ibagam nga ro din. Nagadupay la at patalastas mo. Ada duhata dakla sarmi ngayon sabit ni tata badong iti asidag ti ruangan na. Ay, kano sumango ti aso kan manok. Ipagarop da akalaban. Iso nga agtaul kan agtaraok da. Husto kang kay. Ay na. Iso nga inikat kong dagiti sarmeng kating kabil ko iti kalabaw na. Saan na makita ti aso kan manaw. Sandan ana ariwawa. Kumusta nga'y tinapanam, kwarog? Adamot lang naduktalam? Winantay. Ipagarup da kalaban da ti reflection da iti sarmeng. Iso ana ariwawa da. Anya. Ay, asino ti adda kurkurang na ita. Dagiti dingwan, wano ti akin dingwan. Ay, apang ikabil na ti sarmeng iterwar ti balay na. Mas dawa ka. Makaturog siguro itan ni Simang tawanan tinariwaway di balay datata ba daw? Ay, masapul nga ing kaibagakan ni Pari Badong. Adi na isab iti sarmeng iterwar ti balay na. Wanantay. Mapana ka talaga di balay da intunal daw. Tay bagak day ta. Sumardang ka din tinariwawa ading wanda tata ba daw? Wan, Chief. Ay, anya ka day tinaramid mo. Inikat ko ti saraming anay sabit iti arubayan da. Tano makita ti aso ken manok ti rupa da iti sarmeng. Ipagarup da kabusor da. Agpaiso nga rod tay na ibagak. Nga adda kurkurang ti dingwan ni Tata Badong. Nga main, tataulan, kan tartaraukan da ti bukod da abagay. Kaputa di da mo ti sarmeng. Ipagarup da sa bali nga aso ken manawk ti makitkita da. Sino nga tatinang takaw iti doa da dakkel sarming iti arubayak. Apay nga ngawan. Adalaki di may dito'y balay ang nagbasak ang nangalay iti sarmeng. Ay inak man ibagakin ni parinteng. Nay. Ni kuaraw ti masabat ka. Ay damaga mangking kuana. No adda nakita na ang nakaawit iti dakkel sarmeng. Aw, tata ba daw? Papanam. Kuskala na pukawan. Dagitay nga ro dadakkel sarming kaw. Ang nakasabit iti dideng. Mapupukaw da. Awan ka din nasabat mo dita ang nakaawit iti sarmeng. Amom ka dia dagiti ti makagapaw. No apaan nariwawa dagiti dingwan yaw. Ano ti kayat mo asawain? Nagreklamo ni Simang tanariwawa kano dagiti dingwan yaw. Isu ana pa anak iti balayaw. Takinitak no apay ana ariwawa da. Kita niya kay tinakitam. Sumangsango ti aso iti sarmeng. Ipagarup na sa baling aso ti makitkita na. Isu ataol. Ah, Kastamot ti kawitan yaw. Ipagarup na sa bali akawitan ti makitkita na.
Iso ataraok mo't ataraok. Kit ayan na nga iti Sarmeng. Ingkabil ko iti kalapaw yaw. Kasi mo't ti karuba mamatitilang iti ariwawa dagiti dingon mau. Nakaumay kamot paray. Anya mo tinaknakan mo ngayon kainsabit itiruar ti balay mo ti dadakkel asarmeng. Ay, arti lang mo ta paray. Tapno makitak ti langak, nurumuar ken umunaga. Saan mo nga ikabil ti sarming itiruar? Takaasin ni Simang. Mapuyat a kanayaw. Apay mo dagita ading wine. Tataulan ken taraw kanda ti bagbagida iti Sarmeng. Agsipod ta saan a panunot ti tao ti panunot da. Dingwon da kita. Kagawad! Lakwan nakman iti tinapay kan kape? Mayata ismaw. Saanan nga stress kan napuyatan. Wang kagawad. Isong agiyaman kan ni Chip. Tanasolbar na ti parikaw. Sana ka na pa ni balay ni tata ba daw? San ko nakita ti panagtataol ti asaw, kan panagtartaraok ti kawitan iti Sarmeng. Isong agiyaman manangkan ka, Chip. Awan na nyaman na. Eh, Ti agkakaruba, agkikinaawatan, kan agtitinulong da. Good job, Kwarog! Naduktalam no apay anaariwawa ti dinguan ni Tata Badong. Ang titinulong para iti pagsayaatan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junred. May sabay asagot kada kayong TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ilaw, si kamananday tao. Aramida ka, tumawawag ka. Chip! Ti asawa ni Tanod tagaday ito'y. Ha? Ayan, itanigayam taga. Apay ngay mawag ka, asawa na. Ada kami dito'y murgay, Chip. Kaduak ni taga. Ha? Murugay? Imbaga kaya mapan agrunda dita murgi ni taga. Sana nagronda, Chip. Naustilan ni taga. Ha? Apay na ustail. Anya tinapasamak. Na-aksidente itilugan ni Dirabe eh. Inyag gawin no impang ko sa ospital. Ang amsanan nga umang angas, Chip. Ha? Chip, kasapulan kayo dito'y. Sige. Umay kami dita. Ay, apay analiday ka sumungat ko, Rob. Saan niyo ka di pa'y anamuan tinapasamak ang kail? Isungarod adam damagagtap no amok. Ibagam ano, anya day taan na pasamak. Di gayem ko atanaw. Naksidintay kat nawanan gasat. Ha? Ay, asinaw, atanaw. Ni tanod taga. Taga! Ay, sus. Ay, mga no tinagadan, isuan na aksidente. Ayan na ngay. At nakanupay lang iti murgi ang kail. Agpatpatulong ti pamilya na. Intayo kanuyaway. Ay, agunay tayo nga rudan. Ibagam kadagi ti kakaduam ta intayon. Ay, apay ngay gayam. Pinanaganan da kantumat ngamin iti taga. Mati ngamin day tayong panagandagan ka. Awanan. Awanan ti may sakadwami atanod. Ay, talaga akas ta. Awan mabalin tayo ta nagpatinggan ti aldaw na dito'y rabaw ti daga.
oray bagbagada at taga-taga ka. Ay, nalakakamot nga ibabaon. Inawaga kon, ti taga punerarya ta umay daalaan. Ay, awanan ni taga. Ay, saan tayo na makita pa iti kanuman? Tulungan dak ko kapitan. Awan pulos kwartaming aramatag. Nagbasit tinaalala na wano honorarium na kastanod. Awan pulos urnong may. Saan ka ngagdanag? Padasan tayo ti agsulisit kadagiti ka barangayan. Adalata mo mga asikan ka. Tulungan da ka. Agyaman akunay kada kayo, kapitan. Sapay la kumata da masulisit tayo. Mananga asi ni Apo Diyos. Adalata na asi ti panagpuspuso na. Maawatan dati ka sa saad mo. Awanan ti sabali anam na kapitan. Pagbayad lang to, paitilungaon katawan pagbayad ka. Siya na bali. Saan met akas? Bayadam taw ta maimasayag pa'y met sakbay ama itabaw. Ay, kaasimot ni taga. Ubing pa, ingam nagpatinggan ti biyag na. Anya ti kahit mo asawon, Maray? Kano nagsarita kami laang idikalman, imbaon ko pa'y. Ay, naaksidente, idirabi Napandain kan kwarog, ije murge. Ay, anya? Awanan ni taga? Ay, nagsapan ti ipapanaw na. Wen nga rod, mare. Inawagan ti asawa na ni kwarog, itay bigat. Nga da kano ijay murge. Ay, kasi mo tinapanawan na. Sapay, babasit pa'y lang, dagiti anak da. Ay, dayta nga rod tirigat na ita. Kaasi nga agpaiso, dagiti inulila na. Imbaglakit di at nalaing mo't adumiskarte ti asawa na. Ay, kanayon pi man anak kay susuon iti bigao amapan aglako, iti agduduma akan kanod. Maray, apay natayan ni taga atanod. Ay, wan ka ba dong? Ay, unay dayjay ataon ta nagsapa pimusay. Naglakapay dayjay ama ibabaon. Pudno ka di natayan. Wan nga rod ka ba dong? Ay nano, daw kumanituyang mo. Ay kadwami kumaka ni Mariban ang amapan makilamay. Ada mga rodin at ipakilamayan. Ay nga maapay nga akas laawan anyaman na kan ka ti pupusay ni taga atanod. Ay ure agdungaw tayo mare, saanin na maisublit ibiyag na. Ay, jakman amukan ka, kabadong. Kaya't mo ka de, ngayon ton madanon, si kamat, tikas jay. Kat awan apulos agdungaw kan ka. Praktikalak at tao mare, agdungaw daman kinsaan. Saan kung tumit langan amang ngag, tanatayak tumit tay. Naa. Mangayab ka iti kadwam, tayong ka isursur iti kabalbalayan, dahito inaramid ko a solicitation letter para ka ni taga. Unang kail, mangdaga sakto iti kadwa katanod amang isurusur iti solicitation letter. Ika nga rin, tamno matulungan tayo ni tanod taga. Ti asawa na ati at adda matulungan ang kail. Imbag kinitanod taga, tanakaidta ni dilungon na. Tila sa sawon. Ikakiden, tapno ado ababalay, ti madano niya. Agpaiso mo timbaga kang kail. Sana nga agparikot ni taga, tadda ni dilungon. Ti asawa na ti agparikaot. Nay, papanam, anya dahi tag igga naman nakasubray. Ada ka di iwaras mo nga ayuda. Solicitation letter day tao itata. Dagiti kayat na tumulaw ng iti asawa ni taga. Mangtid iti basit agatad, takasimay. No kasta, tulungan yun to kadimo ni tuyang kaw. No kas pangarigan madanon tumot asyak ti may masayag. Apay, kayat mo kadimot ti may masayag, tata. Ay, saan pa nga ita ah? Intuntaw ko na.
Dipindi iti panawain kan pasamak tataba daw. Oh, at da ka di maitid mau, tulong mau. Ay, awan pa iti kwarta kita, kwaraw. Ang amno kayat mau, kaduaan ka, nga agsorsor. Tapno adamang makuna nga itulong ka. Mabalin tama itataba daw. Amangan ngamin no awan madagas ko di taatanod akadwak nga agsursaur. Na malamantan na nagsorsor, kwaraw. Intan di barangay hall, bilangan tayo man, numano tinasolisitan ta. Mabisinak pa ikit din na nagsursur Awan lang at atimakan ni barangay hall. Uray siya kit mabisina mo tayo. Inchat ko itay kiniyang kay ngagpalutoy di barangay haul. Ta sigurado mabisinan ta. Ay, agyamanak. Awan nga minituyang kong aglutaw. Inta nga ruda, inta na mabisina ka talagan. Adayumot nga min tinadahanon ta nagsulisait. Ay na, medyo napuskol mo tinasolisitan ta. Dakal mo tinatulong kinitaga, day tagatan. Sumip nga taon. Ngam, awan pa'y dakwarog anapan nagsulisit, kapitan. Kwa, umayda ka nun. Kadwa na ni Paribadaw. Na, imbagman, tay manugot ni Kabadong anang kadwa ka ni Kwarog. Unmit. Pagyamanak nga ron. Agyamanak may tauray agsipngit kat saan ka pa'y anagawid. Takunam nga orayan tabasit dagiti napan nagsulisit, kapitan. Kasla tulong tamutin itinatayan. Ay, sapay mabisin ka nun dakwaro ka magmagna. Makabandugmat nga agpaiso ati mabayag nga magmagna, kapitan. Imbag tada kayon, Kwarog, Kabadong. Anya ka diti masida kagawad. Mabisinak una yan, kan nabambanugak pa'y. Adumila ka diti nagdunit para ka ni taga. Adumot paray. Bilangan tayong tao, intun malpas tayo amangan. Intayo nga rod manganan. Itay pa'y anak kalutuak. Urayan da kayo laang. Anya nga ti masida, maray. Nagadubuak iti karniti manok Adapay pinakbad. Ay na, sigurado nga raw na mabsuga kita. Ay na, mayat titimpla mamaray. Nabayag ka dyan, nagsida iti pinakbay. Tawan mo ngamin ni tuyang kong aglutaw. Mabalin mo mati agluto, no kayat mau. Apay ni Marituyang laang ay ati makaamong aglutaw. Ay, masaduta mga ron nga aglutaw, maray. Nga magagat ka amangan kasta kaday, Kabadong. Brown out. Ay, awan ka diti flashlight mo, maray. Sapay naimas ti mangan. Ay, Kwarog. Ingka man alaan ti flashlight. Nalaing ka kat ang mga rikap iti pagnaam. Ingkan ko araw. Yak pa'y lanabsog anangan. Kakaiso na nga, dupay ti makan. Ay anyamutin, brown out kit din. Kasanupay ita. Sa pa'y bilangan tayo kumanti na sulisit may. Madamdaman ton Ay, ingkakit kita iti flashlight. Diyak amo ti ayan na ang kail. Di may isa, nalubat, saan ngagsilaw. I-charge mo Ay, apo. Kasano ko mga i-charge ka brown out nga raw. Ay, imbag no saan na mabayag dito a brown out. Rung timing ti pa nag-brown out na. Ira na napay matamang mangantayaw. Ari kapan tayo ati makan. Ay, wan nga raw. Sapay nakasangot tayo matan iti lamisaan. Apay ngay. Awan pa'y laang dainting kan Kwarog. Saan pa'y nga taasimbang patda Kwarog anapan nagsolisik. Sapay brown out pa'y mat nga rod. Ayan te kandilan ay taga nga takman. Agawid akpay, ta nagsingising ti bulan. Makitak ti pagnaak, paray. Intun bigat tayon abilangan ti nasulisit yaw. Agyaman iti panang kaduam ka ni Kwarog Awan na nyaman na, paray. Iso lang mo ti maitulong ka. Tawan pa'y mga aming kwartak ita. Ay, uray awang kwartam ta nagbanog kayo mo ka ni Kwarog. Bako na atulong mo na dyan, pare. Inangaro din, paray. Panawan kayo pa dito barangay hall. Uray da kami kaagawid kamin, paray.
Isa ramin ti barangay hall. Sa paan tayo to abilangan tinasulisit. Mano ka di tinasulisit yo, inteng. Umanay ka di lang a pagbayad iti lungon ni taga. Eh, saan may abinilang ta nag-brown out? Ah, Awang mga silaw. Lubat pa iti flashlight may. Bilangan men into bigat. ay, panakairan-rana na nag-brown out. Ay, kasano pa, ijay natayan. Ay mapan kami kadakwarog inton madamdama. Ay sigurado nasipnget ijay tawang garot silaw. Umayak ko ma. Hanggang nakapoy nga minti panagkitak no kastoy nga awan silaw. Inton adan tula ang silaw tiyo umayme kan ni Marikwanang. Awan mo ngamin ni Marituyang akad kadwayaw no da papanan yun. Ay, ala, ayan ti kwarta. Bilangin tayo, ta ipan tayo ijay natayan. Imbatik mo ti talamisanang, Kyle. Na, awan mo ti makita ka kwarta. Saan nga tanga inalamot lang ni kabadong ti kwarta? Ay, nalabay. Apa nagdardaras iti rabi nagaway. Ay, saan na mabalinday tayo? Eh, para itinatay na dya a kwarta. Bilangan tayo ka din ti kwarta, tayo pantayo ni dyan natayan, paray. Sika ka di tinangala iti kwarta tatabataw. Ay, saan ka magpabasol ko araw? Ibagam kay day, no yung lamang mau, tayo arman. Ay, sana kaswiti ka taaw tapno ilamang ko ti kwarta. Ang mga nusika, isungay muna ka nagawid iti rabi ay. Ay, uray kastuya lang ko araw. Saan ko apag-interesante kwarta tinatay? Ay, husto daytan. Awan tinasayat a pagtungpalan dayto, agsusupyat tayo. No awan tinangala, birukin tayo. Ang mga no iti brown out kat sa baliti na kay kabilan na. Ay, kapitan, adda dito yung solicitation letter. Ah, Kita ag analaig, no, na ikabil iti drawer nga ayan ti surat ti kwarta. kita manalaing. Sana mabalin ang mapukaw dayja a kwarta para itinatay. Ne, anya da ito nakasubray. Ay, lukatak man no iso da ito'y. Ay, iso siguro da ito yan. Ta medyo napuskul ma. Ay, umay kayon at bilangan tayaon. Ay, tatabataw. Pasensya ka na, no inatap ka. Ay, lipatin tayon. Tinaskain kit matulungan tayo ti pamilya ni Taga. Anya, managpunay. Iti kaaddayo manan nga opisyales. At dapay nasulisit miya tulong para iti pamilyayaw. At damat siguro mabatikan ka no mabayada mong tilungaon. Ay na, agyaman at unay, iti kinasaya at yo. Saan ko amalipatan, titulong yo. Da kayo amin. Ni Apo Diyos, timang subalit, iti kinasaya at yo. Good job! Kada kayo nga opisyales ti kabildatan. Si dadaan at tumulong no adda pakarigatan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, June Red. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, titingkay panagdangan. No daduma, ti problema saan imang rugi iti dakkel gulo. May salaing aariwawa iti ruwar ti balay, pay sa ikawitan ikanayan tumarao, bueno may sa ibanad isaan mo makita na sa dinoti na ikabil. Niyam no ti tao ket napuyat, adaan sakit ipariantes, bueno adala dingit iti pamilya, uray basit problema mabalinda agbalin idakkel. Dayta ti nangyari iti doa di pasamak iti barangay ni Kapitan Enteng.
Iti umuna, ni si Mangket dandanin maibus ti pigsagapu iti panagaywan iti masakit tatang na, niyam saan pa'y makapaginanagapu iti awan sardays panagtaol ken panagtarawag dagiti dinggo ti karubana. Iti sumaruno, ti pamilya ni tagaket na bigla iti panakatay na gapu iti aksidente. Ket idi nagtitinunong dagiti opisyal tapno mangurnong iti tulo, ti kwarta para kuma iti pamilya ket kalaat ti saan makita. Duwag riribok ay saan pareho ti porma, nem agpada ti masapul, saan niya agpaspas nag-emangukom, ket kitaan niya umuna no anya ti pudno igapo, ni si Mangket adaan iti napigsa irason no apay ikasapula na ti maturo. Masakit ti tatang na, ket isu ti agas asikaso kan kuana iti rabi. No ada masakit iti unag ti balay, saan ikasla ordinaryo puyat lain. Masapul ti agriin no ada kasapulan, kitaan no kumusta ti pasyente, ken agtalinad nakasagana uray ti bukod ibadikat kayat nanda aginana. Isu iti plano ni si Mangket simple, no saan ay makatulog iti rabi, bumawi ko iti aldaw. Niyam data pay ti saan iposible. Iti balay ni tatabado, ti aso ken kawitan ket kanayon imang riribo. Ti aso agtaol, ti kawitan agtarawag, ken uray aldaw tiempo ko mati panaginana ni simang, malukagan lata isuna, no denjan laing daytoy manipod iti war, nalaka nga ibaga, dinggo laing dagita. Naturalas na agtao ti aso ken tumaraop ti kawitan. Ket pud na metawan ti linteg imang ibaga nga saan ay mabalin niya aguni ti dinggo iti aldaw. Diyam ti problema ni simang saan as simple ipanagsensitibo iti ariwawa. Napuyat isuna gapo iti panagaywa na iti masakit itatang na, ket ti basit ang oras ay mabalin ko ipagbawian ti pigsakit iso pay ti oras isaan makatulo. No agtutulay ti kasta, saan laing ariribok ti pagdinggit. Mabalin ay bumaba ti pigsa, bumasit ti anus, ken ad-ada ay marigatan ti tao maagasikaso iti masakit. Daytoy ti detalye masapol maawatan, ti panagreklani si Mangket saan gapu takayat na ipagulimay ken ti amin. Kayat na laeng ti may sa basit lugar ken oras napno makapagpahuay, naamuan ni Kapitan enteng ti sitwasyon, ket imuna ti natural sa ludsod, apay nay kanayon ikasta dagiti dinggo ni tatabado. Saan met nga agtao ti aso iti awan rason iti tunggal oras, ken saan met ikanayon tumaraop ti kawitan ikaslaad da kaduana ikalaban. Ni Tata Badong met, saan nga amin areklamo ket kayat na nga awatan ikasla isu ti paggapuan. Para ken kuana, dinggo dagita ken ada bukod da nga ugali. Niyam dito'y makita nga no ada problema ti karuba, saan isa pati mangibaga jiti kastamet laing dagita. No kanayon ay maulit, ada posibilidad na ada banag iti palibot ay mangparparigat kadagiti animal. Isu pinanunot na nga masapul kitaan mismo ti balay ni Tata Badong ken ti lugar dagiti aso ken kawitan. Daytoy tinasaya at desisyon. Imbes na agtutuloy ti panagsisinabat, nagbalin ti problema manipod, asino ti bidot, iti anya ti magpataod iti ariwawa. Dakel ti nagdumadagita iduay sa ludsod. Ti umuna mang birok iti tao ay pagbasolan. Ti may kadua mang birok iti rason masulba. Ket no komunidad di pagnaedan, kasapulan unay ti maikadua, di nagsukimat da iti war ti balay, ada napansin idakel sarming isabit iti dayding. Para kan tatabado, simple laing ti panggat data. Kayat na nga ada pagkititaan na iti langanan no rumuar isuna iti balay. Awan met ti madi iti sarming no data laing ti pagusaran. Niyam saan na naisip ti epekto data kadagiti dinggo. Ti aso, nang makita ti bukod na irupa iti sarming, mabalin manipagarup maada sa bali na aso iti samuan na. Ti kawitan met, nang makita ti bukod na irefleksyon, mabalin ikaslaada sa bali ikawitan makilanglangan wenno makikalaban. Isu ti no ada agtaol, ti ada iti sarming kasla sumubat met no ada tumaraok, ada met sa bali tumaraok iti samuan na. Para iti dinggo saan day tag-refleksyon. Kasla sa bali idinggo isaan ay mapanaw ken makikalaban, dito nagbalin nalawag ti amin. Awan ti magpaparigat tao iti aso. Awan na ti misteryoso irason no apay ikanayon tumaraok ti kawitan. Ti sa aming laeng tinang tag iti pananipagarup nga ada kalabanda. Keta na isabit dayta iti lugar makita dagiti dinggo, kanayon met mapukaw ti tanada ket mandepensada iti teritoryo. Nalaing ti panakaduktal daytoy taawan ti kasapulan mampabasol ken Tata Badong ikasla ginusto na hipuyatan ni simang. Posible nga awan talaga ti amona GT sarming timang pataod iti amin nga ariwawa,
Ni kwarog ti nakapulong unay iti panang sofimat ken panakaduktal iti rason. Idi na ibaga di kasapulan laeng ga ikaten bueno iadaya ti sarming iti lugar i makita dagiti aso ken kawitan nalakamet ti solusyon. Saan ikasapulan da ibelang ti dinggo, saan ikasapulan i makiriri iti karuba, ken saan met ikasapulan ipagbalinan idakel, kaso iti barangay ti banang. Ikabilaeng ti sarming iti sa bali el lugar isaan ipagsangsangwan dagiti animal, ket maikat ti mangpataray kadakuada. Daytoy ti klase ti solusyon ay nalakalaeng no naambuan ti pudno igapo, nem narigat ay makita no puro panagputot ken panagbasol ti mauna, dapay may saina pateg ipanangkit-kita iti problema ni Simang. No ti tao ket agay aywan iti masakit ti miyembro ti pamilya, ado ti dadumagi saan i makita, ti panagriing iti rabi, ti panagururay no ada kasapulan, ti panangbantay iti kondisyon, ken ti panangtad iti tiempo isaanan ay mausar iti bukod ti panaginana. Isu iti panagpahuay na iti awdaw ket saan iluho. Parte dayta ti panang salaknib iti bukod na dipig sa tapno kabailan na nga ituloy ti panagaywan. Nang may kat ti saan ikasapulan niya ariwawa, basit man itulong iti panagkita dagiti sa bali, dakel met ti epekto iti tao ay napuya. Dito'y makita ati kinamana nga asi iti karuba saan ikanayon dakel donasyon weno dakel sakripisyo. No daduma, may salaeng ipanangyakar iti sarming iti ungno e lugar ti makaitad iti oras et turog iti tao e kasapula na dayta, para ken Simang, dakel ti kaibahan dayta. Saan nasolbar ti sakit ti tatang na, ket agtutuloy pay ti responsibilidad na mangaywan. Niyam nakitaan isuna iti posibilidad makapagpahuway iti aldaw maawan ti kanayon ipanagtaol ken panagtarawa. Iti may sa itao ay napuyat, dakel unay dayta tulo. Ket iti maikadwa ibangir, nasaya at met para ken tata, badong tanaamuan na nga adda simpo, et banag iti balay nagi saan na naawatan namang riribok iti karuba. Saan ipanakabak iti may sakyan panakabak iti sa bali ti resulta. Pananggurnas iti sitwasyong tapno agpada makaginawa. Niyam saan pa'y inabayad, nasabat manan ti barangay iti mas napigsa problema. Daytoy awan ti comedy iti rugi. Adada mag-iini tagaket na aksidente ket napatingga ti biyad na. Manipud iti panakabigla, nalawag iti pamilya ti umuna ipagdanagan. Adda asawana, adda dagiti ubing nabati, ket kas iti narit na dagiti kakailian, saan laeng ipanaglading iti sumaruno at problema. Adda dagiti gastos kasapulan iti panakailubo ken dagiti kasapulan iti panagpakada iti natay. Ti asawana ket awan ti umdas paggapuan, isu is nagkid daw iti tulo, dito'y makita ti sabali klase ti liderato. Ni Kapitan Enteng ket saan ay nagkari ikasla adadagus a kwarta maited na manipud iti awan. Imbes, kinitaana no anya ti mabalinda aramidan ti komunidad. Nagaramid da iti solicitation letter ken ng grugi iti panangsolicit iti kabalbalayan. Titulong ket saan maipilit, nem no ada kakailian mangted iti basit, mapagtipon dagita ken agbalin napateg suporta iti pamilya. Iti kasta di tiempo, uray saan dakel ti may sa kontribusyon, no ado ti mangted, mabalin makapulong iti dakel kasapulan, nagmagna dagiti opisyal ken dagiti tumulong kadakuada. Nangasiday kadagiti kakailian ken nangipakaamo iti sitwasyon ni taga. Ada napigsagi kinapudno iti daytoy ispasama, no ada matay mangibati iti asawa ken babasit na anak, tila dingit saan makapagbayad iti gastos. Masakit ti panunoten, niyam isu ti realidad. Isu ti panagtitinulong ket saan ipanangliwala ang babaan iti saw. May sa daytoy practical ipanangipaay iti tulong iti oras kasapulan unay, dagiti nagsolicit ket na banno. Nabayat ti panagmagna, ken idi nagsublida iti barangay hall, mabisinadan met ada na isagana makan, ken ada basit ipanagkatawa ken panagsasarita bayat lanoda nga bilayn dyan ti na ornong ikwarta. Naimbag daytoy detalye ta ipalagip ng dagiti tumulong ket ordinaryo met tatao. Mabanogda, mabisinda, ken masapulda ti agpahuway. Niyam uray kasta, kayat maornas ti na ornong tulong tapno maitad iti pamilya ni taga, sapbay koma mabilang ti kwarta, nag-brownout. Nagbalin nasipdet ti barangay hall. Nang birukda iti flashlight, niyam ti may sa flashlight ket nalubat, ket saan met ma-charge ka puta awan ti kuryente. Ada kandila ken ada basit silaw, niyam saan nasaya at naagbilang iti kwarta iti kasta ikasit niya. Nang metlaeng ti desisyon da nga ipatingda iti dayta rabi iken ituloy ti panagbilang iti biga.
No kwarta gi para iti na matyan ti pagasaritaan, mas nasaya at ti siguradong yam iti agdardaras ken makabidot iti bilang, niyam ditoy inang rugi ti masakbayan eraribo. Iti kasipnet ken panagpaspasamak ti panagawid, ada kwarta ina or no, ada solicitation letter, ada dagiti tatao, lumwar ken simrek, ken saan ay nalawag iti tunggal may sano sa dino ti eksakto ay naikabil dagiti gamit. Iti rabi, awan pay ti nakipagarop adakal data di problema. Ti importante ket natawsh ko mati kwarta ken bilanjan da iti sumaruno aaw daw, ay di bigat, nagditipon mananda tapno bilanjan ti solicitation. Niyam ay di biro ken da ti kwarta iti lugar ay maipagarop da di nakabilana awan. Dita ay nagbaliw ti mood. Ti kwarta saan ipara iti personal igastos da diti opisyal. Tulong data para iti pamilyang namatyan. Isu no mapukaw saan laeng problema ti barangay hall. Mabalin i maisip dagiti ng ted na awan ti kinatarnaw ti proseso, ken ad-ada i marigatan ti asawa ni tagang or urayan na ti tulo, as kadawyan, idi awan ti kwarta, ada dagus asaspetsa. Ni kwarog ti may sa ina itudo kaputa iso ti imuna ginagawid iti rabi. Dito ay ti peligro. No ada mapukaw ken ada tao, ay naiba titig na ina, nalakaunay nga ikonekta dagiti dua iba nag-uray awan pay ti ebidensya. Isu ti imuna ginagawid, baka isu ti nalala. Nalakati pa na di pagarup, niyam saan data gi pamanetnet. Ket ad-ada ay delikado kaputa ti kwarta ket para itinatay. Ti pa nakaakusaran iti kasta iba nagket mabalin ay mandadael iti naganti tao uray kalpasan na ket maamuan isaan isuna. Nasaya at pasaan ipinanawan ti sitwasyon na agbalin ipanagsisinakit. Naibaga di biruken da umuna. Nalabit iti brownout, ada nangyakar iti kwarta iti sa bali lugar tapno na tauds. Nalabit ada nakailipat. Daytoy ti mas naingkalintagan na aramidan sakbay ti akusasyon. Taamin dagiti ada iti barangay hall iti data erabi ikat na banog, na sipnet, ken nadardaras na agawin. Iti kasta di sitwasyon, mabalin unay ti simple ti panakailipat, ay di nagsukimatda, nasarakan ti solicitation letter iti drawer. Ket di tamet na amuan yati kwarta iberbiro kenda ket na ikabilmet iti unad na tauds. Awan ti nang takaw. Awan ti nangala ay nagawid. Ti kwarta ket saan laing i na ibati iti lamisaan ikas iti panagipagarupda, na iyakar iti drawer, ken iti panakariribok iti brownout, saanan i nalagip ay nalaing ti panakaikabil na. Isu iti saspet sa ken kwarog ket awan ti basihan, daytoy ti kanito ay masapul ti panagpakawan. Saan isapat na ibagalaing ay nasarakan met. No ada tao inaakusaran iti panagtakaw iti kwarta gi para iti namatyan, masapul met e maawat na nasaptan ti dignidad na. Isu nagpakawan dagiti naripagarop posible isu na ti nangala. Ket napateg data, tauray no basit laeng ti panagsususpetsa, saan basit ti panakadungpar na iti tao, napateg met ti panakaornos ti solicitation gapu ta kwarta data, ginagapu iti panagtalag ti adu, tatao. Timangtag iti basit halaga ket mangpatina maipadanon data iti pamilya ipagpaaya na. Isugi no ada saan nalawag iti panakaorno, panakaikabil, mano panagbilang, mabalin isaan laing imay sa itao ti maapektaran. Mabalin ikumapuy ti panagtalat dagiti kabarangay iti sumaruno panagkiddaw iti tulo. Nasaya at narud na idi nasarakan ti kwarta, saan laing daing palubos da mapukaw ti isyo. Bilang dyan hinalain ken impaayda iti pamilya. Daytoy ti practical leksyon kadagiti opisyal ken uray iti ordinaryo grupo, no kwarta ti komunidad ti araramaten, nalawag ti record, nalawag ti pagikabilan, ken no mabalin duawen no ad-ado ti mga mono sa dino ti naidulin. Saan gaputaawan ti talek, no di katapno maprotektaran ti talet, kalpasan nasarakan ti kwarta, mabalinan bilanjan ken maited iti asawa ni taga. Awan ti naibaga di kasla masolbar data ti aming problemada, ta saan met awan ti kwarta, makaisubli iti bayad tinatay. Diyam ti tulong ti barangay ket nang ted iti basit, ginawa iti pamilya nga adda iti nadagsan ipanawen. Ti asawa ni taga ket nagyaman kadagiti opisyal ken kadagiti na ted. Ket iti kasda pasama, ti panagyaman ket saan laeng para iti halaga ti kwarta. Para met iti panakaamo di saan ida, ibinaybay anti komunidad, no pagtipunan dagitoy, dua ipasama, ada may sa pigsa koneksyon. Iti kasan ni Simang, nalakakomati pagbalinan ikasla, saan inaimbagi karuba ni tata badong ti problema.
Niyam ay di kinita ti pudno igapo, ti sarming ti mangparparigat kadagiti aso ken kawitan. Iti kasumet ni taga, nalaka kumati pagbalinan ada ng takaw iti kwarta, ti problema, ket ni kwarog ti nalaka di saspetsaan. Niyam ay di nagsukimatda, awan ti panagtakaw. Ti kwarta at dalaeng iti drawer, saan ikayat isawan dagitoy na amin problema ket nalakalaeng wenno awan ti tao e responsable. Iti bayag, ada talaga tinapudno ipanaglabsin ken ada dagiti tao mga ramid iti madi. Diyam ti mensahe ditoy ket saan na umuna ti panangukom. Ti umuna ket panangamo iti pudno detalya. Tano agkamali ka iti panangukom, ti epekto saan ikasla panangikatlaeng iti may sa isaw. Mabalin iya makiriri ka iti karuba, makadadael ka iti panagtalek, wenong maipasango ti tao iti pamabasol isaan na met inaramid, ada pa isabali ilason maipanggap iti panakapoy. Nisimang napuyat gapu iti panagaywan iti masakit. Dagiti opisyal met na banog gapu iti panagsulisit iti entero ay barangay. No napuyat wano na banog ti tao, bumaset ti focus yan nalaka ti makalipat. Dayta ti may sagrason no apay inasaya at naada panaganad iti desisyon no ada tiriribo. No makitam ka na banog ka, saan ikinaawan pigsa ti agpahuway wano mangulit iti panangsya. Mabalin pay dayta ti. Makaliklik iti mas dakel bidot ni tata badong met adda maadan. Tiba nag-iparaken ko anak ket dekorasyon wano pagkikitaan laing, ada epekto iti karubana gapu iti reaksyon dagiti animan. Saan tayo ikanayon makita no kasano iti bukod desisyon tayo ket makapektar iti sabali. Isudi no ada karuba mangibaga ginariribukan, saan ikasapulan niya awatan personal panang atake. Mabalin ikitaan no ada practical as solusyon. Iti daytoy kaso, ti panangyakar laing iti sarming nangipaay iti talna. Ni kwarog met, uray na akusaran iti maikadwa ipasama, nagbalin met tao nakatulong iti umuna. Daytoy tinang ipakita no kasano inalaka mabaliwan ti panangkita dagiti tattao. Ita, madaydayaw gaputa nakaduktal ti rason ti ariwawa, sumaruno, mabalin esaspetsaan gaputa isuti imuna ginagawin. No awan ti panakasukimat, mabalin ay maibatila ang ti days asaspetsa. Isu nga importante nga isumet laeng ti pagrokodan. Uray sino ti tao, uray amigo weno karuba, ebidensya lata ti masapul. Iti panagpatingga, dua pamilya ti nakatanggap iti tulong iti na dumaduma iwagas. Nisimang nakatanggap iti tal na kasapulan na tapno makapaginana bayat ti panagaywa na iti tatang na. Ti pamilya ni taga nakatanggap iti kuarta, tulong manipod iti komunidad bayat ti panagladiit da. Iti duwag sitwasyon saan ya isu ti kaado ti sauti ng sulba. Ti nakatulong ket ti panagkikinita, panagsukimat, ken panagtitinulo, ket dayta ti napintas puwersa ti may sa barangay no umandar iti umno ipamayan. Saan ikayat asawan nga awan tiriribo. Ada ariwawa, ada reklamo, ada brownout, ada panakailipat, ada panagsususpetsa. Ndiyam no ada mangiturong iti panunot na saan niya agpaspasnat, tiriribok mabalin ay maisubli iti solusyon. No ada may sa inaladingit, dagiti kakailian mabalin ay mangtad iti basit. No ada may sa ina puyat, mabalin ikitaan ti pagkapuan ti problema. No ada mapukaw, birukan niya umuna sakbay imangituding, tanodad duma, ti kalaban ti aso ket awan matgayam, bukod na laing ikrupa iti sarming. Ken nadaduma, ti kwarta maipagarup ay natakaw ket awan matgayam inangala, ada laing iti drawer, nakalipatanda. Ti panunat ti tao na nadanagan ket nalaka imang puno iti awan impormasyon babaen iti saspetsa. Ndiyam ti kinapud na saan masapulda ipagaro. Masapul biruken, isu ti kapatgan maala kadagitoy ipasamakkat daytoy. No ada problema, saludsodan ta umuna no anya tinangyari, saan no sino ti basol. No ada reklamo, denjan ti kasasaad di tao, saan laing ti ariwawa ti sauna. No ada tulong na urnong para iti tao nga ada iti ladit, bantayan ken ornosen ay nalaing, tatitunggal piso ket simbolo ti panagtalat dagiti nangted. Ken no ada sa spetsa, padasan niya agsukimat sakbay mangipukaw iti kinadayaw ti sabali, iti barangay ni Kapitan Enteng, may sa disarming tinang puyat iti may sa ngay aywan, ket may sa brownout tinang pataod iti panagdua-dua maipanggap iti kwarta para iti namatyan. Niyam agpadadi na pating gababaen iti panangamo iti pudno. Awan ti kasapulan idakel, gulo no ada kinaanus, panagikinita, ken panagtitinulo.
Ken data, nalabit, ti pinakanapateg imansahe. Tinala ka idisuspet sa mabalin emang rugi itiriribo. Nem tinalawag ipanunot ken kinaimbag ti komunidad ti makapatinggakan ko ana.